Oomemekulu nootatekulu, oomeme nootate, aagundjuka nuunona, nandi mu popithe noku mu pandula sho twa thikeni mpaka nena mesiku lyoshituthifumviko shaLydia Peneyambeko Dhiginina Sheetheni. Ompito yotango nandi ende mo manga melandulathano lyonena. Edhina lyange Toivo Imene nondi inekelelwa oshinakugwanithwa shino shokuwilika elandulathano lyonena. Eh, nandi gandje ngaa tango ombili pamwe ewi lyandje otali ka kala kaali uvitike nawa oshoka esiku ndino olyoshituthifumviko sha Lydia Peneyambeko Dhiginina nongele atu popi omadhina Lydia andi popi kuku, Peneyambeko andi popi meme, Dhiginina andi popi omumwameme. Nongele ewi lyandje inali thita sigo opehulilo lyoshituthi shino, aambili yandje otamu yi galula ngaa. Ompito yotango nandi yi gandje yegalikano kutate Ananias Ikondela. Uuna tukafanya 633 633 633 33. Yalo tangi kesilohenda. Tangi kesilohenda Kalunga sho etu thikitha mesiku ndika lyonena lyongula yonena yomasiku 13 gomwedhi Septemba. Kalunga okwe tu pendutha, Kalunga okwe tu gamene mwaayihe mbyoka twa lala mpoka muusiku notwa lala megumbo muka. Kalunga kesilohenda okwe tu gamene e tu keelele kiilikama ayihe mbyoka yomevi. Kalunga kape na nando gumwe a shomonwa kusho. Koonkondo dhe otwa lala megameno lye. Nokompito ndjika Kalunga okwa gamene noho ayehe mboka pe na gumwe a penduka ta ti oku uvite omutse okutameka tuu oshituthi shika nkene sha tamekele Olyomakaya. Kalunga okwe tu gamena kwaayihe mbyoka. Onkene nena ndjika Kalunga kesilohenda otandi mu pandula aatondoki nkugo sho mweya mu tu hekeleke mesiku ndika lyonena. Tu taleni notu kwashilipalekeni kutya dhiginina itatu mono we, itatu tsakaneke we momikala dhaandja mono dha hilima, otatu tsakaneke shila mondjodhi, ashike okupopya naye sigo okosiku ndika Kalunga otwe tu mu ihula, otwe mu ihula siku tweke mu talele po. Onkene nena Kalunga kesilohenda ta hala e tu kumike moshituthi shika, tu kale tu na omukumo koonkondo dho nokegameno lye. Onkene Omukulili otwa hala tu mu indile tse tu e tu fale koshipala she. Natu galikaneni. Tangi Kalunga kesilohenda sho wa pamwe megumbo ndika naatondoki ayehe mbaka ya lamuka. Omuwa otatu ku indile u kale pamwe natse moshituthi shi sha hugunina. Onkene Omukulili otatu ku indile u kale pamwe, gamena ayehe naamboka ya enda ondjila onde noya thiki mpaka ya tu hekeleke. Omuwa, ila u kale pamwe natse pakathimbo hatu li mpano, ngoye u kale pamwe moshituthi ashihe shika omutenya gwonena mu. Otwe ku indile ngeyi molwa Jesu Omukuli gwetu. Amen. Otwa li puna wa tondoke mpugo nokomagumbo twa zi otwa thiki kwa lala po nawa tango nene. Ohatu pandula tate Ananias Kondela. Taambako eholike imbilo lya dhiginina 281 nokonima yeimbilo otaku keya ewi lyaavali tali ningwa kumeme Magdalena Jason. Kalunga sila ndje ohenda, sila ndje ohenda. Kungoye tandi kongo egameno, tandi holama momuzile gomawawa goye sigo iikungulu iidhigu tayi kodha. Meme Hilima omuholike, oluvalo lwa dhiginina aamwayina ya dhiginina aakwanezimo amuhe muhe koonono koombinga adhihe oshowo ezimo ekwaKristus. Nde nkalela ngeyi notandi ntumbulile ngeyi Kalunga ngono ha gandja ombili, omugandji gombili kwaayehe mbono ya kanitha ombili, Kalunga ngono e li omunesilohenda, netu talalekeni ya thete po omahodhi getu nomoluhodhi ndu nenge methimbo ndika tu na we dhiginina. Onda hala okusimaneka ompito ndjino nda pewa komuwiliki sho tandi thikama mpano kiipala yeni one aayenda amuhe muhe yoshituthi shoosa dha dhiginina. Nda thikama mpano ndi mu thikithile ewi lyameme Hilma nenge ewi lyaavali. Okwe li longekidha ye mwene notandi ke li lesha li li naanaa ngaashi li li. Olya tetekelwa keimbilo lyo434 mono a kutha mo omatumbulo gamwe ngono taga ti movelise yimwe ndjono tayi ti Kalunga kaantu ayehe nomupopili gwaayehe okwatha aamoye apehe kombanda yevi alihe. Nota tsikile nee ngeyi nenge ota tameke oshipopiwa she ngeyi kutya omwenyo gwandje hambelela Omuwa, ngoye ino dhimbwa uuwanawa e wu ku ningila. Ondi li moluhodhi lwokanona kandje okaholike. Hono nda li nde ka pewa kuKalunga kandje, nda li ndi ka hole, nde ki igilila, ka kwatha ndje mwaashoka taka vulu, ndele oka hulila ondjilakati mepipi lyuugundjukeelela. Ta tsikile natango. Dhiginina okwa li omuyakuli. A kala omuyakuli gwandje unene mpano pegumbo. Ya kala po ngaa nambushe Lidia yaAngula. Oha ningi nee e li mpano yomasiku gamwe e ya wo kOnayena. Ta tsikile natango nokutumbula ngeyi Mehilima, Omuwa gwandje, ongame nguka, tala ndje, ondi li muudhigu nomoluhodhi olupyu lwakadhigi gwandje. Onda tyololoka, ihe otandi ku indile opo u zaleke ndje oonkondo. Ndi wape okutaalela onkalamwenyo mono ndaa na we dhiginina. Omatumbulo ga tsikila ko gaMehilima ta ti, Ne aamwandje aamuhe muhe koonono mwa thigwa po kokamwaanyoko. Kaleni mekwatathano ewanawa. Ohole yeni okuholathana hapo yi hulila mpa. Tsikileni wo nokuyakulathana ngaashi mwa kala shito nongaashi wo mwe shi ulike peso lyokamwaanyoko. Ombepo yuukumwe noyeyakulathano nayi longe aluhe mokati keni, nomatumbulo ngano okwe gu ukililitha oyana ayeheyehe aanona yatate Nampandja. Ota tsikile natango, Omuwa ngoye ngu u li he yothigwa, naandhi nda thigilwa, otandi dhi undulile mekolo lyoye, ongoye mwene u dhi tonatele noku dhi sila wo oshimpwiyu. Otandi lili omukadhona gwandje nda yemata shili, oshoka itandi mono we nomeho ngaka gokomutse. Ite ya po we mpaka a nduungile nomapola gokuusi. Akutu kutu ntowele. Natango ota tsikile nomatumbulo ngono ta ti petameko onda ti omwenyo gwandje hambelela Omuwa ngaashi tweshi uvu petameko lyoshipopiwa she. Onde mu pelwe kuMwene ngo a li e mu shitile kevi. Inandi mu pa nando olyo epeni, Tate Kalunga ngeyi okwa kutha shoka she mwene. Onkene nomompito ndjino onda hala okuhambelela Omuwa sho a li a pe ndje. Ngoka ogo ga li omatumbulo gomuvali sho ge ya ngeyi pehulilo nokwe ga hulitha wo natango neimbilo ndyono lyo434 movelise ontine. O nandi pandule wo sho mwa pulakene ndje. Thank you, Ned. Meme Magdalena Jason, na tu ku pandule sho we tu etele po ewi lyaavali, ewi lya meme Hilima Kakonya. Ah, Ontopolwa landula ko Ontaula Nkalamwenyo tatu yi etelwa kumeme Hileni Imene. Meme Hileni, ompito yoye. Eimbilo ethele ovelise ontine nontintano. Kalunga omupanguli omuyuuki ota ka ninga ndje omuyuuki mesiku ndiyaka, ongashika wo ayehe mboka ye na ondjuulukwe okumona. Dha kuthwa muTimoteus omutiyali. Ontompolo ontine ovelise ontihetatu. Ondi inekelelwa mpano okweeta po ondjokonona ya Lydia Peneyambeko Dhiginina ya Festus Simon ya Sheetheni. Onziililo koshinyanga. Lydia Peneyambeko Dhiginina koohe okwa zi mezimo lya kwatakanithwa neyoka, ano ezimo ekulusinda. Ohaya itanga ihe taya ti ovamulondo twa londomani oipako, ovambwela twa londomani oivela. Aakuusinda ya ngula yaalumene hatu menekele kondunda, uusiku tatu pula ontaku, ongulonene tatu pula oshuunduthima. Oyo nakathingo komiimbondi, oyo nakatse komiiyagaya, oonashilwa shomwaalandjandja shaakakuna uusiku, kukeshikuna lushimane. Eyoka ohali vala omayi go etagi itendula go gene. Ezimo ndino olya zile moAngola komulondo gwaAngalo, sho osho hayi itanga taya ti yo aambwela. Otaku dhimbulukiwa kwali kuna aakulukadhi yeli yane, yo oyo nee Kandiwa Kahaituka, Ndiiningila ya Shetulimba, Sara Veelenge ya Tulingepo na Nehova la Kambabi. Ndiiningila ya Shetulimba okwa valo ya Namba. Tongei nawa Nghiolwa na Haikoti. Mpano otatu landula ondhikwa ya Ndiiningila ya Shetulimba ngono ta vala Tongei nawa na Nghiolwa. Oyana ya Tongei nawa oyo Kelaudia Ndeutwa Koluma ya Nandjedi. Otatu popi ondundu ishokupanga, onganga ishokuvelula. Anu ohayi yakula aayeni manga aakwawo taya si po. Oyo na Gabriela ya Nghikwenavali ya David, Julia Kashiimonikwa ya David na Yowela Ndipopilwa ya David. Julia Kashiimonikwa ya David okwa vala mbaka: Festus Nambaja, Tobias Nembungu, David Kapakolwa, Semtangeni Kalola, Silk Yohana Ndijona, Rosalia Donateni, ayehe oyandja Simon ya Sheetheni. Festus Nambanja ya Simoni okwa valo ya Namba. Claudia Ndeutwa Kolumanda Pewa, Silas Donateni, Lydia Peneyambeko Dhiginina, Titus Kalwenge, Ndiiningila Elisia, Paulus Imba, Festus Nambanja Tulonga, Julia Kashiimono, Lina Hekereka yavalelwe aakwanambwiyu, Samuel Tonata, Simon Napenda. Ayehe mbano yandja Festus Nambanja ya Simon ya Sheetheni. Moluvalo nduno omo ihe tatu lili ngeyi Lidia Peneyambeko dhiginina. Onziililo kelugo. Ezimo ndino ekwananime. Ontana wakemba hayi li nahe, shinemwehla wakemba hayi napa nayina. Yaandja nangombo yoshinjenje, tse yaandja nangombe yoshinjenje mona. Ezimo lyaakwananime olina iitayi noondhikwa odhindji, nomolwaashono otatu ka popya mo owala dhimwe po. Aavalwa mpano mbano taya landula mpano, yina yawo ina tseyika, oyana owala ya tseyika po, ndele yina yawo keshiwike. Oyo nee Nakulwa kwaAngula, Namutenya gwaAngula, Nashigwedha shaAngula. Nakulwa kwaAngula ta vala nee niiye yaNghilalulwa, Nahambo ana yaNghilalulwa, Nashoonyeka shaNyango. Nahambo yana yaNghilalulwa oye na vala Emilia, Helvi, Hilma, Martha, yo ana yaJosef yaShindongo. Shigwedha Angula omumwayina gwaNakulwa naNamutenya, yo yana oyo mba Leonard Ikela Enghali naShinana Enghali. Namutenya Angula okwa vala mbaka Nganga, Shikwambi, Nangula, ayehe oya andja Kateta. Shikwambi shaKateta ta vala mba Shinana Albertina, Alweendo, Niita, yo ayehe mbano ya andja Shipanga. Niita yaShipanga yo okwa eta ko mba Shipanga Elizabeth, Andreas, Nangolo Miriama, mbano ya andja Amutenya. Shipanga Elizabeth Amutenya ye ta vala Wembu, Sakaria Naingweja, Josef Enghali Ushona naJohannes Uushona. Nangolo Miriama omumwayina gwaElisabet ye ta vala nee Viliho yaMateus gaAmoolongo oye awike. Nangula yaKatete omumwayina gwaShikwambi yoNanganga uunona we owo Nuugulu waShoonyeka, Kapembe kaShoonyeka, Itula yaShoonyeka, Nepembe lyaShoonyeka, Namatanga gaAmatsi, Nakale kaNamwandi. Namatanga gaAmatsi oye yina yaamati yatano yaandja Imene yaKathindi. Yo oyo nee Ugwanga Leonard, Ngula Elifas, Makili David, Namindo Malakia, Nonkelo Ulenga Nicodemus. Kapembe Kashonyeka yo okwa vala Edi Nghiyolwa naVululukwe Mombili, Kelaudia, Hileni, Silasa, Salomo, Maria, Enkali nayalwe. Nuugulu waShonyeka ta vala Ivula Frida naNamuyelu mbano yaandja Uukanga waKapembe. Ivula Frida oye nee ta vala. Selma Nuuho Nghilokwa, Lydia Ndatola Ampanda, Emilia Gideon, Anyanka Gideon naNekandu Gideon. Ye Selma Nuuho ta vala Abraham Shigwedha, Eva Angula naFeni Angula. Lydia Mpanda ta vala Elizabeth na Thomas Akwanambwiyu, mwenye kwa Thomas nakuvulukwe mombili, Hilma Ndapewa, Frida Ndilimeke, Ana Megameno, mwenye gwe nakuvulukwe mombili, na Lydia Peneyambeko. Mondhikwa ya Lydia otatu landula mo nee ondhikwa ya Hilima Ndapewa, ngono a vala Claudia Kandiwapa, Silasa Tonateni, Lydia Peneyambeko, ngono tatu lili nena mpano, Festus Tulonga, Hekeleka Lina, Halo Jomwa Pendapala, ngono nayo kwetu tetekela nale. Evalo. Omasiku sho ga li 11 gaKotoba momumvo 1987, omo mono Dhiginina a mono etango lwotango, sha ningilwa megumbo lya yinakulu Ananias Kakonya mOnangombe. Ooyinakulu oye mu kaluka Dhiginina, kokutya Dhiginina eitaalo lyoye, ye na ngaa mpo yi ikwatelela mokutumbula edhina ndi. Eshasho. Dhiginina okwa shashelwa uukriste we momasiku sho ga li 22 gaNovomba momumvo 1987 megongalo Oshaango. A shashwa nee Lydia Peneyambeko, edhina lya koogidhwa kuyinakulu Lydia yaMpanda. Eputuko. Lydia Peneyambeko okwa putukile megumbo lyooyinakulu pamwe naamwayina. Osikola. Okwa sikola koosikola ndhi, Onamutene, Oseko yaNehale osho wo moJosef Simaneka Asino. Ekoleko. Dhiginina okwa kolekelwa uukriste we momasiku sho ga li 19 gaKotoba 2003, a kolekelwa megongalo lyaandjawo Oshaango. Iilonga. Dhiginina okwa li omunyangadhali, ta nyangadhala opo a tule omboloto poshitaafula, okwiikwatha mwene osho wo okukwatha yalwe. Okwa li ihe a kala ta landitha ngaa uunima we mpa naampe. Uukwatyankalo we. Omunamashendjo. Okwa li e na omashendjo ha ndjengula ye ta yolo ihe nakupwe. Omunankondo miilonga, oshoka okwa li ha longo iilonga ye nuudhiginini. Ka li ha hindi nomolwaashono ke hole wo okuhindwa. Shaa we mu hindi oto mu imonene kutya nda hindi dhiginina nani. Ka li omumbanda ngaashi nando okweenda etango lya toka. Opu na owala oshikando shimwe anuwa a zile a tila, anuwa sho a li a mono oshinima she mu landula e tashi mu londitha kopaala yondhalate yaNdjangula yaMukoto. Moku yi londa, ondhalate opala mevi nayo kaya li mo, onkene okwe ki ihata po nayo. Anuwa mpono okwa zile po a tila ngaa okweenda uusiku. Okwa li wo a nika uutsini. Otaku hokololwa kutya esiku limwe anuwa oya li ya ka menekela kOnandete kumeme Emilia yoNanambandji. Mokuyuulukwa nee kOnangombe, oya tokola yi yake ko. Mondjila sho ye ende ya vulwa. Oya ka adha mo nee anuwa uundoongi. Aamati naakadhona ya mono otekisa yoku ya fala kOnangombe. Nkee ya ti chochochocho ye li poogwandulu yaantu, pombunda yoogwandulu yaantu, ndee sigo olokonima yondhalate yaandjawo. Naasho ya mono kutya ya thiki, oya zi ko. Iindoongi tayi tala ngele kaandjawo oyi shi ko. Ngiika ooyene ya kala ngaa taya kongo uundoongi wawo, nani owa longithwa po ongolefa okuya kOnangombe. Uunkundi Otwa ndhindhilike uunkundi wa dhiginina okuza mo2022 mono a kala ngaa nee hayi moshipangelo ye ha zi mo. Muunkundi we mono omwa monika elunduluko enene mu dhiginina, oshoka okwa tameke ta dhiginine okuya kelongelokalunga osho wo dhiginina ta lesha nokukonakona Ombiimbeli. Momasiku 28 Aguste nuumvo, okwa yi moshipangelo mOnandjokwe mono a kala muuwehame uunene. Aanongontu oya ungaunga noonkambadhala dhawo ando a tye po tuu hwepo, ihe okwa li a tendelwa ongamba ndjono inee yi konda we, sho momasiku 27 gaSepetemba 2024, Tate Kalunga e mu zimbula mekondjo elulu nepyu lyuuwehame shoshili. Dhiginina okwa thigi ko meme gwe, aamwayina 12, uunona we uyali, Pandulo naTanga. Tate gwe nokamwayina kamwe oye mu tetekela nale muukwaaluhe, onkene tatu ti ombepo yomfudho ya dhiginina nayi vululukwe mombili. O Otandi ka ithana mpano aamwayina ya dhiginina ye li 12. Oyendji yomutse otwa tseya ala ngiika ya otwa tseya ashike ye li yatano mbono ya meme Hilima. Ndele otaku hokololwa uunona wa tate Nambandja u li 12. Otandi ke yi ithana mpano neifupipiko enene notandi yi indile yi idhidhimike shoshili opo ye ye komeho taya thikama naanaa ngaashi tandi yi ithana komadhina melandulathano mba ye li po. Otandi ithana Claudia Ndeutwa Koluma, ondudu hayi yakula andjeni manga aakwawo taya si po. Ota landulwa kuSilas Tonateni. Pokati kawo mpono opo pwa li Dhiginina, ngu e li mokati ketu itaatu esha. Otaku landula Titus Kalwenge, ngele okwa thika. Otaku landula Ndiningila Elisia. Paulus Imba Nathika. Festus Nambanja Lenga Yokonamolo Napenda. Otwa tumbula uunona wa meme Hilima, ah, ombili, wa meme Dhiginina, uli uyali, pandula. Otamu vulu okuya. Onge tamu vulu aholike. Tanga. Dheni mookuku yeni noomeme yeni. Iyalo. Ndono olo oluvalo lwa tate Festus Nambanja ya Simon ya Sheetheni nuutekulu we wa dhiginina. O aholike ngaye itandi mu tumbulile sha. Ihe tate omuuvithi ote ke mu kwatela mo meuvitho lye. Tango unene, natu shuneni komahala getweni. Tango omuwiliki. Ero, ah, natu pandule meme Hileni Imene sho etu etele po ontaula nkalamwenyo ya Lydia Peneyambeko Sheetheni okuza ngaa mo momasiku 10 gaNovemba 1987 sigo muga7 gaSeptemba 2024. Ompito ya landula ko atu ipe tate Silas Antindi tu etele po euvitho popitho. Tango unene omuwiliki kompito pamwe a li isa holike omutumba u kala ngomule ethimbo limwe u hole ngaa othikama po. Tatu thikameni nee mpa tatu vuleni atu imbeni eimbilo lyo457. Ngele otatu vuleni kuthikama mpo tatu vuleni omolwa omutumba omule 457. Alilisa holike omwa popithwa nale kutya omwa lala po nawa. Sileni ohenda oya ngoka a li ko nokuli ko nota ka kala ko oye Jesus Kristus. Sileni ngeyika ohenda oya ngoka a li ko nokuli ko nota ka kala ko oye Jesus Kristus. Amen. Tu hambeleleni tse tu galikaneni. Kalunga omuyuki nomunyapuki, tango a hambelelwa koitaali yoye nomongula yonena. Ekupandula Kalunga ketu sho etu pendutha tatu vulu okwiinyenga. Owe tu thikitha wo megumbo lya meme Hilima. Otwe ya mpaka okuhekelekathana. Tatu igidha ngomuntu gumwe ta popi tatu ti, Omuwa, ila u tu hekeleke. Ila u kale pamwe natse nokathimbo haka tu li mpaka, nongele tatu ka ya hwiyaka konamutene, Omuwa, tu enditha nombili yoye ngwe u tu thikithe. Amen. Aalilisa aaholike, mokutala onda kala tandi dhiladhila kutya otandi vulu oku ka popitha aaholike yOmwana omatumbulo geni po. Mokuyanuna Ombimbeli yandje, ondi itsu mo nee omadhiladhilo ngono ga za mEvaangeli paJohannes, ombili, Evaangeli paLukas, ontopolwa ombili, ontopolwa ndi inekela ontihamano, ontopolwa ontihetatu, ovilise 19 sigo 21. Evaangeli paLukas, ontopolwa ontihetatu, ovilise 19 sigo 21. Odhi li kohi yoshipalanyolo tashi ti, Aakwawo yaJesus yashili. Medhina lyaJesus oohapu otadhi leshwa ngeyi. Yina yaJesus naamwayina aalumentu oye ya oye ya kuye, ihe oya nyengwa okuthika kuye omolwuundji waantu. Nena gumwe gwomwaamboka Nena gumwe gwomwaamboka okwa ti kuJesus, Tala, nyoko naamwaanyoko oya thikama pondje taye ku kongo, ya hala ya popye nangoye. Jesus okwe ya yamukula a ti, Meme naamwameme oyo mboka taa uvu oohapu dhaKalunga e taa vulika kudho. Amen. Omadhiladhilo te ga lesha, omadhiladhilo ga zi kuJesus mwene. Jesus oye na oshimpwiyu naamwayina. Jesus oye na oshimpwiyu nookuume ke. Onkene taku tumbulwa ookuume yashili yaJesus. Meme Hilima, Kalunga ne ku hekeleke shili omolwomumoye kee po we. Ne ku zaleke omukumo ngwe u kale meitaalo, okwiitaala kutya Kalunga ote tu ile muuyuni mbuno manga nee tatu lili Lidia. Kalunga natango mokati ketu okwa longekidha okwiila mo gumwe nenge okwiila mo yalwe. Onkene ta ti, Kaleni mwa tonata, oshoka shoka tandi shi mu lombwele, otandi shi lombwele ayehe, kaleni mwa tonata. Kombinga yetweni ooitaali, shetu okwiilongekidhila Omuwa gwetu ngele te tu ile, kaa adhe twa kotha, ihe adhe twa tonata. Onkene Omuwa ne ku hekeleke shili. Aamwameme, mwa thigwa po kokamwameme, nenge twa thigi po kokamwameme. Kalunga ne mu zaleke omukumo, ye ne mu zaleke onyati yeitaalo. Eeno, otashi vulika itamu kala nawa molwaasho mwaa na we mumwaanyoko. Kalunga ote mu sile oshimpwiyu, oshoka moshiwike muno otatu tumbula esiloshimpwiyu lyaKalunga. Kalunga ne mu sile oshimpwiyu, na dhiginine shili okukalamwenyo kweni, nye mu kale mwe mu inekela sigo okukalamwenyo kweni akuhe. Aamwameme twa thigi po komumwameme, Kalunga ne tu zalekeni omukumo ye ne tu pe oonkondo oompe. Omwiimbi gumwe ndi shi oti imbi ngaa ta ti. Omahodhi omapyu te lili nda pongola nda kanitha ondjila yokuya kehupitho Omuwa uve ewi lyandje lyomagalikaneno Omuwa tu silohenda. Nande tu na omahodhi omapyu, Omuwa ne tu sileni ohenda. Aalilisa aaholike. Otwa pwiikine yina yaJesus osho wo aamwayina ye ya kuye taye mu kongo, ya hala okupopya naye. Ihe gumwe gwomaantu ya li ya gongala mpono, oye ya kuJesus taye mu lombwele, Nyoko naamwaanyoko oye li pondje taye ku pula, ya hala okupopya nangoye. Jesus okwe ya yamukula ta ti, Meme naamwameme oomboka taa uvu oohapu dhaKalunga e taa vulika kudho. Eeno, walye one ngele tse otwi ilongekidha tuu shili okukala aalanduli yaJesus nokupwiikina oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho. Ope na aantu ye na okatongotongo ngele ngoo omo ye li mokati ketu nenge kaaye mo. Ya ninga guukakombu noludhi, ihe inaa hala okupwiikina oohapu dhaKalunga. Jesus ta ti, Meme naamwameme oomboka taa vulika koohapu dhOmuwa nenge taa taamba oohapu dhaKalunga e taa vulika kudho. Tseni otwi ilongekidha tuu okutaamba oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho? Shitiwa, uukwatya waJesus owo ngaa wu li mutse shili? Otu hole tuu shili aantu ooyakwetu noku ya simaneka? Tatu popi Jesus a adhika komuntu gumwe te mu lombwele ta ti, Nyoko naamwaanyoko oye li pondje taye ku kongo ya hala okupopya nangoye. Jesus ta yamukula, Meme naamwaameme oomboka taa dhiginine oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho nenge noku dhi gwanitha. Ngame nangoye otatu uvu tuu oohapu dhaKalunga e tatu vulika kudho? Onda koneke mokati kooitaali mu na ngaa aantu yi ininga guukakombo noludhi ngaashi he shi popye nale. Ngele owa yi puundingosho wa lya nee kutya owaa peni. Ndali ngaa te ningi omapekapeko esiku limwe, tandi ende te tala ngaa aantu nkene ya gongala puundingosho. Aantu ya ninga ngaa uungundu uyali nenge uungundu utatu nenge uungundu une. Yamwe oya kuutumba ngaa taa popi dhawo. Inaa hala puyo tapu yiwa kuyakwawo. Nda koneke nokuli gumwe a landa omukopi gwe gumwe gu li po omunene, gu na po nokalukadhina hagu ithanwa okangulungulu. Ote gu idhenge nee oye ayike sigo ote gu mana. Mukwawo e mu popithile gu hala po kuume, okwa mwena owala nomukopi gwe ita ti taamba wu nwe mo. Onde ende ko okathimbo okafupi e te mono ishewe gumwe i ikuutumbile oye ayike, a tya omukende gumwe hagu ithanwa anuwa okankogo. Aantu muye ta siikile ko, walye wo kutya ogo nee kuume ke. Yakweni oye na kuume kawo Jesus, manga gwe wu na kuume koye gokankogo inoo hala kupa mo yakweni. Eeno, Jesus ote tu tumbulile na ta ti, Aamwameme nenge meme naamwameme oomboka taa dhiginine oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho. Manga ngoye to vulika kuKangulungulu, ngoye to vulika kuKankogo. Yakweni otaa simaneke Kalunga nokuvulika kuyo, nokuvulika koohapu dhe. Jesus ote tu lombwele moohapu dhe sho ta ti, Meme naamwameme oyo mboka taa uvu oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho. Kalunga ine tu shita tu kale tu tondathane, ihe okwa kala tu hale tu holathane nokuhangana. Onkene otu na shili okuholathana tse tu kale ongaantu namumwayinathana. Moohapu dhimwe dhi li mOmbimbeli yoye dho odhi li wo mOmbimbeli yandje, otamu popiwa ngeyi, Okugandja oku na elago komeho gokutaamba. Onkene oshigwana shetu nashi ze monyanya yokwaahagandja sha. Nashi ze wo monyanya yokutekula. Esiku limwe onda mwene meme gumwe ta konyoluko. Ina aantu inaa hala kutekula. Ngame sho nda putuka megumbo mu nda putuka, otwa li mo otundji, twa valwa tu li yahetatu. Meme sho ta teleke ngele nee onoluko, ngele onoondhalate dhoshinanena nenge onoshipilangi, oha pe nee mukwetu gwosheeli e tatu konya atuhe sigo tatu pu ko. Kalunga osho a hala tu kwathathaneni ngaaka ndee hanyalo yokutekula. Onda tumbula ope na oomeme taa konya oluko, ina hala kutekula sho ta teleke ota konya oluko ye mwene. Onda tumbula ngeyi nda ti, Kalunga okwa hala tu kale tu holathane, tu koke meitaalo, tse tu simanekathaneni. Esiku limwe onda li kongeleka yaHosiana kOvenduka. Omu na nee omakende ngeya gomeya omatalala ga li ndishi ga sizimikwa, taga nuwa ando komukwanegongalo kehe. Onde ya nee te kutha okakopi kenumo. Kwa zi nee meme gumwe te endelele uka kungaye. Ta popi melaka lyOshikwanyama ta ti, Tala, tala, omeya oto nu ihaa nu okukeshe umwe. Omeya oga nuninwa mbo ya simanekwa. Onde mu tala neho lyolukeno e tandi eta ohenda. Jesus okwa ganda wo naambo ya li taye ya kuye, taye mu lombwele kutya nyoko naamwaanyoko otaye ku pula. E ta ti, Tala, tala, meme naamwaameme oomboka haa simaneke oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho. Oshilishili piindi komeya oku na aantu ye na onyanya, inaaya hala okutekula. Walye o tunge mo megumbo lyomukulukadhi ngweye ohamu liwa sha ngaa sho to indike omeya gomoshinyanga. Elago enene ngame onda li ndi li moshimpungulonga shomusika, atu ningi noontanda, twi ithana aakwanegongalo ye kuuhala kutse kontanda yomusika. Ye nee mukwetu ngu a li ta wilike ota ti, Aaholike omwe ya kontanda, katu na shi tatu mu pe, indeni owala mu ka nwe omeya ngo oga longekidhilwa omukwanegongalo kehe. Mbalambala onda ganeke te ti, Tatekulu to fundju aantu nena. Omeya ngono ihaga nuwa onde ga indikilwe kumeme gumwe. Elago enene omwaali gumwe okwa yamukula mbalambala ta ti, Ongame andi teke omeya nda tula mokondalaka yokuteka omeya mu nde ga tekele ooitaali ayehe inii ga tekela meme nge ge ki indike. Uunambo nambo nda lombwelwa komukwanegongalo gumwe ta ti anuwa okwa li ya ka konga ohauto yopomudhingoloko ngaa gwetu mpa, te popi nee kutya oya li. Ngele oye wu pule ndje ohashi vulika ngaa ndi shi popye. Taa kongo olefa omuntu a hala koshipangelo. Ye ota ti 800 Namibian dollar opo ndi mu fale. 800 ookilo 30 okuza mpo okuya kOnandjokwe. What meaning? Otashi ti ngiini? 800 Namibian dollar for what? Otwa pumbwa tu yakulathaneni. Onda hala ndi dhimbulukithe omulumentu ngu nenge okwa ti omukiintu walye kutya shihutuko ohashi zi peke. Onda hala wo ndi dhimbulukithe kutya yuuyuni ohayi hulu. Eliko ohali hulu ngoye to ka konga ekwatho ngula. Onda li wo moosa dhimwe dhopomidhingoloko ngaa dhetu mpa, nda kuutumba ngaa koshipundi ngaashi aalilisa mwa kuutumba ko nena. Opwe ya omuwiliki gwa ita wilike opolohalama, ta ti, Tatekulu, za po mpa. Ngaye, o, te zi po ndi ye peni? To tala ngaa mpo to ka kuutumba. Tapu ya aakwanezimo. Ah! E te yambuka, andi mu pula, Ngo otu uka lwa hwiya? Aye, ngika nako oku li nawa. Mpano opwaa nda hala u ze. Jesus ta ti, Meme naamwaameme oomboka haa vulika koohapu dhaKalunga noku dhi gwanitha. Amuhe mbo mwe ya koosa kamu shi aakwanezimo yaLidia. Naangu ita pula ndje ke shi kutya ngame omukwanezimo gwanakusa ngwiyaka, okwa gwanitha ala oonkondo dhewiliko lye. Kalunga ta ti, Vulikeni koohapu dhandje, opo mu kale aainekelwa yashili. Onkene natu kutheni oshiholelwa kuJesus sho e li kuume kakehe gumwe. Ngoye owu li tuu kuume kakehe gumwe nenge omutondi gwooyakweni? Natu kaleni shili tu holathaneni peha lyokukala tu hole po yalwe. Kehe gumwe tumbula onga Jesus sho ta ti. Meme naamwameme oyo mboka taa uvu oohapu dhaKalunga nokudhi gwanitha nokuvulika kudho. Ano Omuwa ne tu sileni ohenda, opo tu kaleni nombili. Aaholike, onda koneke mu na aantu yamwe haya ti, Aauvithi ano ohaa zi mo meuvitho lyawo. Notashi vulika yamwe nonena taa ti, Omuuvithi ngwa itu uvitha a thigi po Ombiimbeli a yi kiinima yilwe. Eeno, ondi shi shi kutya oshili kayi holike. Aauvithi ohaa uvitha taa popi oshili. Onda hala nee ooitaali mu koneke kutya. Otandi mu leshele omatumbulo omahupihupi goohapu dhaKalunga, taga ti, Ngele tamu vulika koohapu dhandje, nena kapu na omalimbililo, one aalongwa yandje. Nena otamu ka tseya oshili, oshili otayi ke mu mangulula. Johannes ontopolwa 8, 31 sigo 32. Ano natu konekeni moshili nenge natu kaleni moshili, oshoka oshili otayi ke tu mangulula. Esilohenda lyOmuwa gwetu Jesus Kristus nohole yaKalunga Tate yetu nayi kaleni natseni atuheni. Tse tu dhimbulukweni ngeyi kutya otu na okudhiginina oohapu dhaKalunga nokuvulika kudho. Ye Omuwa gwetu ne tu hekelekeni shili nomoluhodhi tu li mo. Natu galikaneni. Kalunga kaaluhe wa kala ko nou li ko, tu longa oshili yoye, oshoka owa tumbula ngeyi kutya ngele tu li moshili, kape na omalimbililo, oshili otayi ke tu mangulula. Tu kwatha tu kale moshili. Amen. Omuwiliki omusimanekwa, tango unene kuume kokampito we ka pele ndje. Tate Silas Antindi sho e tu etele po euvithopopitho. Nompito ya landula ko ompito yongalo nokutala oshipala nokuza mpono okuya komawendo. Ano jakwetu natwelwa pomutimba opu na okashina tatu ke ka tumbeni aka kwatwa ngalela kaamati ya nikikesho nawa ya taka ndumba malwambi atu kwathelathaneni nomuuvitho osho ngaa timba mboka ye Ombili tse otatu katuka nee twayasho. Na Yesu te tu ile. Okuye, she said, 4 94. 4 94. Enyanyu lyomuyuni Iinima tuu yowala yavelongililo Kalunga kweibanje moma ombulili Yesu Mude. kwathele ndje kathigi gwandje. Omuwa, ongoye mwene we mu kutha po. Onkee edhina lyoye Tate otandi li simaneke. Ombili. Oh, nou maar. Siringi. Ja. Hey. Hallo. Ja. Ompito ndjino ekulukitho lyoshiketha by Northern Quality Funeral Services. Otushi ningi neimbilo Okay, 254. Sha landula ko eyapulo lyomudhimba tali ningwa kutate Silas Antindi. Oovelise ndatu keimbilo 251, eimbilo 251, oovelise ndatu dhopetameko. Medhina lyaKalunga He nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Aalilisa aaholike, Jesus moohapu dhe ota tumbula ngeyi, Ongame eyumuko nomwenyo, kehe ngo i itaala ndje, naye ota kala e na omwenyo. Aakwanezimo, natu dhiginineni eitaalo, Jesus adhe twe mu itaala nge te tu ile muuyuni mbu. Tandi endulula, Jesus ta ti, Ongame eyumuko nomwenyo. Amen. Lidia, hambelela dhiginina owa zi mevi. Lidia, hambelela dhiginina ou na okushuna mevi. Lidia, hambelela Omukulili gwetu Jesus Kristus ngoka a sindi eso, ote ku yumudha esiku lyahugunina. Amen. Tu hambeleni tse tu galikaneni. Kalunga omunankondo adhihe, Tate omunamutimahenda, Ongoye utha omugundjuka nguka a kale ashike pomimvo dhuugundjuka we. Ngashingeyi we mu zimbula mekondjo epyu lyomuugundjuka. Tu longa atuhe meso ndika, nenge tu longa atuhe meso ndika lye, kutya okukala kwetu kombanda yevi okwa fa omuzizimba. Hekeleka meme Hilima naakwanezimo ayehe naamwayina yanakusa mboka ya nika oluhodhi omolweso lyomugundjuka nguka Lydia. Dhiginina. Tu kwatha twaa itule muuyuni mbuka niinima yamo, aawe ihe tu ku longele nokwiitaala Omumwoye Jesus Kristus nguka e tu sile nokwe tu yumukile, opo tu ka thigulule omwenyo gwaaluhe omolwa Jesus Kristus Omuwa gwetu. Amen. Tu pulakeneni omatompelo goohapu dhaKalunga tage tu tseyithile okuyonuka kwetu. Oshikwiila shoye ou na oku shi lya wa pusha omazigudhe moshipala, sigo to ka shuna mevi moka wa kuthwa mo, oshoka ongoye evi, noto ka shituka evi. Moses gotango, otukulwa ontintatu, verse 19. Ethimbo lyokukala kwetu olyo omimvo 70, nongele dha ningi odhindji, odho 80. Eopalo lyadho uudhigu nuupyakadhi, oshoka odho dha pitile po twa fa twa tuka po. Salomo 90 verse 10. Tu pulakeneni Kalunga she te tu kumagidha, tu ilongekidhile eso. Omuwa ota ti, Tya egumbo lyoye oshoka oto si, Jesaja 38 ovelise yotango. Tu longa shili okuyalula omasiku getu, opo tu mone omwenyo gu na oondunge. Salomo 90 ovelise 17. Natango otatu lesha, Onkee ano kaleni mwa tonata, oshoka kamu shi siku uunake Omuwa gwetu te ya, ngele ongulohi, nenge opokati kuusiku, nenge opeyigo lyekondombolo, nenge ongula, kee mu adhe mwa kotha sho te ya ombaadhilila. Shono tandi shi mu lombwele, otandi shi lombwele ayehe, kaleni mwa tonata. Markus ontopolwa 13, 35 sigo 37. Pulakeneni natango Kalunga nkene te tu talaleke. Kalunga oye Kalunga kehupitho lyetu, Omuwa e na oompito dhokuhupitha mo nomokusa. Salomo 6 21. Jesus ota ti, Ngame eyumuko nomwenyo, oongoka itaala ndje, Oye ta kala e na omwenyo nando ona kale a sa. Nakehe tuu ngoka e na omwenyo nokwiitaala ndje, ke na mpoka ta si sigo aluhe. John chapter 11 verse 25 to 26. Tu pulakeneni omatompelo goohapu dhaKalunga goku tu tompela elago lyooitaali yaJesus. Megumbo lyaTate omu na omahala ogendji, ando kakwa li ngeyi, andola otandi mu lombwele, otandi ka kongela eha, notandi yi ndi ke mu longekidhile eha, tandi galuka, tandi mu ile mu ka kale nkoka ndi li ko. John chapter 11 verse 25 to 56. Ano oshigwana shaKalunga oshi na natango evululuko lyEsabati komeho, oshoka ongoka a yi mevululuko, mevululuko lye, oye ta vululuka wo kiilonga ye ngashika Kalunga okiilonga ye mwene. Lalakaneni ano okuthika mevululuko ndyoka, pwaa kale nando ogumwe ta punduka e ta ningi oshi, e ta ningi oshiholelwa shetangalalo ngaashi mbeyaka. Heb. Ovelise ontine, ontopolwa ontine, ovelise 9 sigo 11. Natu galikaneni ngaashi Omuwa gwetu e tu longa. Tate yetu ngu u li megulu, edhina lyoye nali yapulwe, oshilongo shoye nashi ye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngashika megulu. Tu pa wo nena oshithima shesiku kehe, ngoye u dhime po oondjo dhetu ngashika natse wo tatu dhimi po dhaamboka ya yono kutse. Ngoye ino tu fala mehongololo, aawe, tu hupitha muuwinayi, oshoka oshilongo oshoye, noonkondo odhoye, nesimano olyoye, aluhe sigo aluhe. Amen. Tango mwiliki. Pero ita tayi landula ko esiikilo lyegumbo lyanakusa. Omanga tuli mpano otwa lopotelwa puna ohauto ya tema ya number plate 14392 14392, number plate ya Ndangwa. Ohauto oya tema. Ontopolwa mpano tuli oyesiikilo lyegumbo lyanakusa tali ningwa neimbilo, omaimbilo. 520. 500. 20. Eh? 20. 520. 29. 293, 293. Eimbilo 100. Lyoye nali fatukile ndje pe ndje sha moonkondo dhoye, kwatha ndje ndi tonate. Jesus ndi li mpamuwike, ila Omuwa ila ndje, falela ndje ndi ka thike mbala omuyelele. Nduuvite momwenyo gwandje Jesus taye mwimbile, nando montsi omutse gwandje nde gu isizimike wokuhambelela Omuwa tandi vulu mpaka wo, ihe mwiya ewi ndina kali nawe mweneko. Pito ya landula ko omatumwalaka otaga pewa aakwanezimo, ngele okuna otaga vulu okukowatengelwa kungaye nenge kumeme Selma Idhogela. Tatu yi kompito ya landula ko, omapandulo taga ningwa kutate Elifas Imene. Nandi pandule kokampito nde ka pewa opo ndete omapandulo. Nomanga inaandi tameka nomapandulo, nandi ninge omatseyitho, etseyitho tuna mpano tali ti emanya olili mondjila okuthika. Osho ali inaatu tseya naanaa kutya oyeli oshinano shi thike peni, ihe aatondokinkugo aaholike, tseyithilweni ngeyi kutya emanya otali thiki ngaa nena, nomolwaashi mu wete inaatu fila naanaa ombila. Aalilisa aaholike, fupipikeni oomwenyo dheni koshipala shaKalunga nyi mu taambe elaleko nuuyamba tali zi kuye. Omuwa mwene ne mu laleke nuuyamba ye ne mu gamene. Omuwa mwene ne mu yelithile oshipala she ne mu sile ohenda. Omuwa mwene na talalithe oshipala she kunye e te mu topolele ombili ye, nye mu kale nayo. Medhina lyaKalunga Ohe, nolyOmwana, nolyOmbepo Ondjapuki. Amen.